Asal itu forum mana Forum for Hills Autonomous State Movement pen nilitum kewangji tarik kredit homer ni 24 hours upon bond do ipulo sami nona bangke la so bona bangke suspended po 13 ani bangke pedo ponu nelo adhe non itum la ron apor ho nangle ro amasi non emergency apor nangle ro hura masi nitum la so bona bangke suspended po bangsi pini nitum la bangso Amerika along itu cepare pondel la halo suspend pula te next mentu la pada thui laso bangke indefinite suspend indefinite mane putekte laso na tarik aku do thulang putekte indefinite emergency dotiga bangke ron dotiga bangke nitumo bangke labang sobon bangke chi withdraw delo suspend delo seta nitu aku mo phi bon thui hal so bangke pini bangke tu pang na kon thei ate ron mantu dong yun pai tum chi ne ate ron ke 2 years emergency declare lang apose ko an a days ko an a month song and position so ram nang nitum la so bon ki demand payment de nitum autonomous se demand article 244A 40 years nitum hang lo seta nitum manang pi pe posi nang pinang g pula so a demand apan se labang so ke bon ke kol nitum bangke Pini nang itu bon kan kiri ko kothat pini ka chingwai ko mama ta si pini ka chingwai council kan Nito autonomous council la pen ke la so si MP do la pen ex MP tum do ex MLA tum do la tum se tum ching wailin Dapat lan chota kali lang Karbi Anglong Autonomous Council ASEAN maka hai sar Dr. Tulam Rong hin pen ni to phan council hoi pen ang pachini lo je alang li ni to phan prabjin pen jong si ron jong si Ingsam polotang te article 244 e puthak Assam government mate Dr. Himanto Bose Sharma pen sitame ne to phana pachingwai pu pu si ni to phan assurance tang pilo apotsi lapen at the same time non ron ta dobom aposi labang so abon ke kola bang kai ni tum suspend nang koklo lapen aku ni tum aphan jong si council pen mate akai sar Dr. Turam Ronghang lapen team ke doan pen jong si ni to phan chief minister pen jong si na pache tong tek theron exam data polotang te la bang ke nang litum chinlo suspense means la bang definitely la bang call bang chewang tujui po lapan si nitum nan itu pan pachini pon chalo tangten nan so ka janglong bon pen anta article 244A implement ji punang litum laki une thoi phak se dame isi ang deng kapawang jia phan si nilitum claim pondo lapen non nitum theklong lo isi ang deng nang le lo je council pen yeto phan Assam chief minister pen nang paching ki ji phan a promise nang chipilo lai si ang deng le lo Assam chief minister pen chingki banyong sa Assam chief minister neto phan mesen alam nang than pon polotang te neto mako state level pen ako central level long ta nitum ke dami phan ako hasong deng nang le chupo lalo